Bu vakıtta en büük güneş panelleri koyuldular Dimitrova sokaanda, Jivprom dolayında. Yakın vakıtta bu sistema çalışmaa başlayacek. Onun kuvedi 50 kilovat. Bu verecek kolaylık taa az harçlar olsunnar suyun verilmesindä hem taa efektiv yapmaa sistemayı. Angı programanın sınırlarında bu işlär geçirilenerlär, söledi Kıpçak küüyün primarı Oleg Gorizan. Satul European 2 var gidä bizdä proekt. Biz kazêrız kanalizaţiya beş sokakta, ama bizim payımız, bizim, angısını biz alındık yapmaa, katılmaa bu proektä, 171 kilovat biz büün koyêrız güneş panellerini iki vodokaçkamızda, birindä 3 kilovat, birindä 50 kilovat, üç büvettä dä 7'şär kilovat. Biz umutlanêrız, ani bu güneş panellerini koyduktan sora biz taa düşürecez masrafları, angısına verirkän insannara suyu, birazcık taa olacek kolayına alacez, bulacez bu güneş panellerinä görä. İşlär birkaç erdä yapılêrlar. Bu vakıtta Kotovskogo sokaanda su büvetin yanında güneş panelleri artık koyuldular. Hep ölä dä Boris Glavana hem Pobeda maalelerindä bu işleri geçirerlär. Nicä nışannêêrlar erindeki kuvetlär, bu panellerin yardımınnan büvetlär hep çalışaceklar hem şafklar için harçlar azalaceklar. Bütündän Satul European 2 programanın sınırlarında Kıpçak küüyündä güneş panelleri 171 kilovatlık beş erdä koyulêrlar. Anna Krapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.